Nah, buat teman-teman bila menemukan penyakit seperti tadi ya, atau misalkan mobilnya itu lama tidak dipakai, misalkan 3 hari, atau misalkan kita parkir lebih dari 3 hari, tiba-tiba di saat kita jalan mobilnya itu bunyi seperti tadi ya, itu bisa disebabkan dari kanvas rem belakang yang kotor. Kenapa kanvas rem belakang kotor bisa menimbulkan bunyi seperti itu? Karena di saat kita parkir otomatis si rem tangan itu kan kita tarik ya. Jadi di saat kita tarik si kotorannya itu bisa langsung nempel ke tromol rem, dan di saat kita mulai jalan akan menimbulkan suara bunyi seperti tadi. Tapi bunyi itu tidak akan lama ya, karena setelah kita jalan beberapa meter ataupun kita menginjak rem beberapa kali, dengan sendirinya bunyi itu akan hilang. Dan yang pasti bunyi itu akan sedikit mengganggu ya, dan didengarnya pun tidak nyaman. Jadi buat teman-teman, bila menemukan penyakit seperti itu, gak usah panik dulu. Cukup memeriksa kampas rem bagian belakang. Bila kampas remnya cuma kotor ataupun masih tebal, hanya dibersihkan saja, itu bisa hilang penyakitnya. Kalau misalkan kampas remnya sudah tipis, itu bisa langsung diganti. Lanjut kita ke proses pembersihan kampas rem untuk bagian roda belakangnya. Nah, di sini kita langsung bisa mempraktekkan bagaimana cara untuk membersihkan si kampas rem ya teman-teman. Disimak terus videonya biar teman-teman paham step by step. Nah, di sini bahan-bahan yang perlu disediakan: baut ukuran 10 ya. Kalau ada 2 boleh 2, kalau ada 1 cukup 1. Obeng pipih 2 biji yang harus disediakan. Kain juga boleh ya. Kalau nggak ada, bagusnya sih kuas. Yang pasti hamplas kasar pun harus disediakan. Nah, terakhir ini kunci 10 untuk membuka si baut ya. Untuk membuka tromol menggunakan baut. Nah, sebelum membuka pastikan tromol dalam keadaan normal dan tidak macet. Dengan cara diputar seperti ini, berarti ini tromol tidak macet ya teman-teman ya. Nah, ini bisa langsung dicoba dikeluarkan bila tromolnya tidak macet dengan cara langsung ditarik. Bila tromolnya macet, teman-teman bisa menggunakan baut yang tadi disediakan, di mana di dalam tromol ini ada 2 lubang baut yang berlawanan arah. Nah, ini bisa langsung diputar pakai kunci ya. Kunci 10. Berhubung ini mudah dikeluarkannya, kita bisa langsung tarik aja. Nah, di sini nampak ya, debunya itu kotorannya udah begitu banyak. Ini yang menyebabkan bunyi saat pertama kali mobil dijalankan. Setelah parkir agak lama. Kenapa bisa bunyi? Karena si kotorannya itu nempel ke tromol, seolah-olah lengket. Banyak sekali teman-teman ya kotorannya. Mungkin ini udah berapa lama tidak pernah diservis dan tidak pernah dibersihkan. Ini bekas debunya begitu banyak. Nah, di sini teman-teman bisa langsung membersihkan pakai kuas ataupun pakai kain. Dan perhatikan juga
Bagian tromolnya dalam keadaan normal, si permukaannya tidak kasar ya. Untuk bagian tromol ini cukup dilap aja, pakai lap secara perlahan sampai si debunya itu benar-benar bersih. Nah, untuk bagian kanvas rem, bila di sini begitu banyak kotoran, teman-teman bisa mencucinya memakai air ya. Dibantu dengan sabun rinso boleh ataupun sabun krim. Dan perhatikan di sini kanvas remnya dalam keadaan masih tebal dan layak untuk dipakai. Nah, sekali lagi perhatikan juga bagian tabung wheel cylinder, jangan sampai ada minyak rem yang netes dan harus dalam keadaan kering. Bila ada yang netes itu dipastikan seal wheel silindernya mengalami kebocoran. Nah, di sini saya cukup memakai koas. Buat teman-teman saya sarankan bisa dicuci ya pakai air sambil nunggu yang ini kering, nanti bisa dibuka yang sebelahnya. Nah, setelannya di sini ya teman-teman ya. Setelannya di sini, teman-teman tinggal ngasih setelan aja dengan cara dicongkel menggunakan 2 obeng tadi. Nah, setelah kampas remnya dicuci, ini disarankan untuk digosok pakai amplas kasar. Untuk melakukan penyetelan, teman-teman cukup mencongkel bagian dalam kampas rem ke bagian luar secara berbarengan sampai si posisi giginya itu berubah dari setelan semula ya. Nah, ini ada setelan di sini. Biar dia berubah, nanti diseimbangkan aja untuk setelannya. Dan satu catatan buat teman-teman, jangan sampai setelannya itu terlalu banyak, yang akan menimbulkan si tromol susah untuk masuk. Ini bisa diperkirakan saja sebagaimana secukupnya, dan bila kurang setelannya teman-teman bisa menambahkan lagi dengan cara dicongkel seperti tadi. Nah, di sini proses penyetelan pun udah beres dan tromol pun udah bisa langsung dipasang dan setelannya pun udah cukup pas. Mungkin ini yang bisa saya berikan sedikit informasi buat teman-teman. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.